Гэта зусім новая казка для артыстаў тэатра, так і для яго наведвальнікаў. На этапе падрыхтоўкі героі знаёмяцца са сваімі ролямі, вывучаюць тэкст і спрабуюць уваходзіць у вобраз, а рэпетируют штодня и по несколько гадзін. Репетиции проходят очень весело, потому что это действительно самая веселая сказка. Тот самый Карлсон и малыш. Если кто-то вспомнит своего детства, то это были самые-самые любимые сказки про Карлсона. И Карлсон – это самый веселый персонаж. Поэтому столько смешных ситуаций. Иногда хочется даже камеру поставить, снимать это все, что у нас происходит, потому что смешнее ничего не может быть. Артисты адышлі ад традыцыйнай канцэпцыі казкі. Па сюжэце гледачы прыйшлі на дзень нараджэння малыша, таму яны будуць знаходзіцца не ў зале, а за ўяўным сталом. Аканомку сям'і Фрэкенбок сыграе Владимир Воронков. У гэты вобраз ён ужыўся з першых хвілін рэпетыцый. Прызнаецца, што такі вопыт у яго ўжо быў раней. Вся прелесть в том, что когда сыграть женщину, чтобы даже родители потом сказали: это мужчина. Ну и вот, и поэтому я надеюсь, что а мы как-то взяли за основу мультик, который все знают и любят. Есть с кого брать пример. Музычная казка пабудавана таким чынам, што яна падыдзе як для дарослых, так і для самых маленькіх гледачоў. Каб ужыцца ў ролю малыша, паўналетняму Івану Гоцманову спатрэбілася перагледзець савецкі мультфільм некалькі разоў. Несмотря на то, что я уже давно вырос из возраста этого мальчика-малыша, всем знакомого по знаменитому мультфильму, приходилось вспоминать свое детство, то, что рассказывали родители, и обращать внимание на некие тонкости поведения малыша в этом возрасте и применять это все на репетициях, чтобы зритель, может быть, находил во мне какие-то свои качества, особенно дети. Усяго запланавана 6 паказаў гэтага спектакля, а прэм'ерны адбудзецца ўжо 27 сакавіка на сцэне маладзёжнага тэатра эстрады.